akan membuat konten menangkap burung dara, guys. Kita akan menyepak, guys. Itu sedang memberi makan, guys. Dapat satu, guys. Hahaha. Ini guys hasilnya. Tuh guys hasilnya, guys. Nggak satu deh, guys. Penghasilan satu. Perjalanan untuk di Samea. Itu buat di Rica-Rica nanti. Biasa jalan kampung seperti ini, guys. Ya. Perjalanan. Hampir mau sampai. Hampir mau nyampe, guys, ya. Tutorial untuk sambelnya nanti. Oke, guys, di sini tempatnya, guys. Itu orangnya, guys, ya. Tuh kayak orang gila itu. Masih sendirian di belakang nggak apa-apa kalau orang gila itu. Punya satu, guys, orang ini, guys. Oh, topek ini. Tutorial nih, bro, guys. Akan Rica-Rica. Oke, guys. Kartiti, apa? Kartiti bensinnya. Tutorial orang buru, guys. Hai, guys, ini orang gila, guys. Tak belekon kan aja. Subscribe tak belekon. Tak belekon. Oke, guys, tutorial motong-motong, guys. Tahu loh. Tua sekali. Sangat kuat kakinya, guys. Dicantum barang, guys. KPI, Din. Belum habis sih. Baruan dia mau makan daun, mau makan beras. Tapi ada andoknya, guys, lo deh ya. Kita bayi ini wetoy mana nih, awas tanganmu kuat ya, awet PT ya. Mulai cilik, bro. Ya, kok.
Oke, enak ya. Guys, ini diketok guys ya. Ini buat makan nih, jadi ceki kalau buat makan. Ada gajinya guys. Hampir. Pray mo to. Terus mandi no dewi kon. Sorry, mo lali ako. Hindi bagus, siguro bagus. Kalian jangan lupa subscribe. Karena kita dapat bunuh kau. Pecah jadi dua dulu. Kita jadi dua. Kita potong gajinya dulu. Terus, Woi, jangan lupa like, komen, dan subscribe. potong jadi dua dulu lagi. Habis itu baru Woi, jangan lupa like, komen, dan subscribe. kasih petok-petok. Potong-potong yang kecil-kecil. Biar nanti masaknya rata. Ini guys ya. Udah, no, jadi siji. Borono video. Tong kakare juga, baru ngono kakare. Ini guys. Guys, ada no. Rica-rica burung dara, Bray. Gimana ini guys? Pakai daun nggak? Belum. Ada. Ada. Hah? Pakai. Kasih garis tetap. Hah? Bilangan. Ada yang belum? Kurang. Hah? 2 sendok itu. Ini sih. Mau dikemanain itu? Mau kemana aja? Mantap, Bray. Udah matang, Bray. Oke, ketemu part berikutnya ya. Oke, Bray. Terima kasih.